ចាជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនៅមកបកស្រាយជូនបងប្អូនអំពីប្រភេទទឹកដោះគោដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់ចាគឺទឹកដោះគោស្រស់ណាពីព្រោះបងប្អូនភាគច្រើនគាត់នៅអត់ទាន់យល់ច្បាស់អំពីបញ្ហាប្រភេទទឹកដោះគោស្រស់នេះហើយនឹងគាត់អត់ទាន់ដឹងថាតើកូនក្មេងអាចញ៉ាំទឹកដោះគោស្រស់នៅអាយុប៉ុន្មានចាអញ្ចឹងខ្ញុំយើងដឹងហើយថាសម្រាប់កុមារដែល វ័យក្រោម6ខែគឺទឹកដោះម្ដាយគឺសំខាន់បំផុតសម្រាប់កុមារចាជាអាហារដែលល្អបំផុតឬមួយប្រសិនមកម្ដាយគាត់អត់មានលទ្ធភាពនៅក្នុងការបំបៅទេគាត់អាចជ្រើសជាប្រភេទទឹកដោះគោម្សៅឬមួយក៏ហៅថា formula milk ចាចំណែកអានេះគឺគេហៅថាទឹកដោះគោស្រស់ ប្រភេទដំបូងគេនេះគឺប្រភេទទឹកដោះគោស្រស់យើងមើលអក្សរគេដាក់Fresmeal ហើយនឹងមានពាក្យថា Pasteurize នៅខាងមុខអញ្ចឹង Pasteurize Fresmeal នេះគឺបានន័យថាជាប្រភេទទឹកដោះគោដែលគេយកវាទៅកម្ដៅនៅក្នុងសីតុណ្ហភាពប្រហែលជា70អង្សាចាទៅតាមវិធីនៅក្នុងការផលិតរបស់គេណាចាហើយវា កម្ដៅនោះដើម្បីសម្រាប់ពពុះមេរោគចាដូចជាពពុះផ្សិតពពុះបាក់តេរីពពុះវីរីដើម្បីកុំឲ្យឆ្លងធ្វើឲ្យមានបញ្ហាដល់សុខភាពអ្នកប្រើប្រាស់អញ្ចឹងចំពោះការទុកដាក់នឹងរក្សាទុកគឺយើងទុកបាន1ថ្ងៃទេបើសិនជាយើងដាក់នៅក្នុងសីតុណ្ហភាព15អង្សាសេទុកបាន2ថ្ងៃបើយើងទុកក្នុងសីតុណ្ហភាព10អង្សាសេ5ថ្ងៃ7អង្សាសេ10ថ្ងៃ4អង្សាសេហើយនឹង24ថ្ងៃបើយើងទុកនៅសីតុណ្ហភាព0អង្សាសេអញ្ចឹងទឹកដោះគោនេះបើយើងទុកក្នុងទូទឹកកកគឺទុកបានដល់ទឹកដោះថ្ងៃឬមួយក៏ពីទឹកចាអញ្ចឹងទុកអត់បានយូរទេពីព្រោះអីទឹកដោះគោនេះវាស្រស់ពីសត្វគោហ្មងក៏អត់មានបន្ថែមសារជាតិរក្សាទុកឬមួយក៏គេអត់មានបន្ថែមនៅវីតាមីនអីលើនឹងទៀតទេចា ចំណែកឯតដោះគោមួយនេះវិញចាប្រភេទនេះវិញចាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចថាខ្ញុំអត់មកបង្ហាញអំពីប្រេនសាយតិចកម្មប្រេនតដោះគោអីទេចាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់គឺខ្ញុំមកបង្ហាញបងប្អូនអំពីប្រភេទតដោះគោហើយបងប្អូនយល់អំពីប្រភេទតដោះគោតែប៉ុណ្ណោះចាអញ្ចឹងប្រេនអីក៏ដោយខ្ញុំចង់បង្ហាញឲ្យបងប្អូនចេះមើលអក្សរអង់គ្លេសដែលនៅលើសំបកតដោះគោ ទីមួយគឺមានពាក្យថា Pasteurize ដូចដែលខ្ញុំចង្អល់នេះណាចាទីពីរគឺប្រភេদ ទឹកដោះគោគេមានពាក្យរបស់គេគឺដូចជាទឹកដោះគោមួយនេះអញ្ចឹងគឺ UAT បងប្អូនឃើញហើយ UAT process to maintain long life and retain the quality and flavor of meal UAT មកពាក្យថា ultra head temperature អញ្ចឹងអានេះគឺឆ្លងកាត់នៅការកម្ដៅសម្រាប់មេរោគ ខ្លាំងជាងអាខាងនេះចាខ្ញុំអត់ចាំថាប្រហែលអង្សាសេទេចាប៉ុន្តែវាសម្រាប់មេរោគមិនត្រឹមតែមេរោគក៏គឺមីក្រូអ័រកានីសឹមផ្សេងៗដែលមាននៅក្នុងទឹកដោះគោហើយនឹងអង់ស៊ីមមួយចំនួនទៀតអញ្ចឹងវាអស់មេរោគហើយវាធ្វើឲ្យទឹកដោះគោនឹងទុកបានយូរទៀតអត់ងាយផ្អូមទេហើយអត់ចាំបាច់ខ្លះសេនឹងទូទឹកកកទៀតបើខ្ញុំមើលនៅលើដីលេខាងលើនេះគឺទុកបានរយៈពេលមួយឆ្នាំចាទុកបានរយៈពេលដល់ទៅមួយឆ្នាំចា ហើយចំពោះតដោះគោពីរប្រភេទនេះគឺគេបានសម្រាប់មេរោគអស់ហើយឆ្លងកាត់ការសម្រាប់មេរោគហើយអនុញ្ញាតឲ្យលក់នៅលើទីផ្សារហើយមានតដោះគោមួយប្រភេទទៀតគេហៅថាតដោះគោឆៅឬមួយក៏ភាសាអង់គ្លេសហៅថា raw meal ហ្នឹងគឺអាហ្នឹងអត់មានលក់នៅលើទីផ្សារបានទេអាហ្នឹងមានតែនៅក្នុងកសិដ្ឋានចំគោដែលកសិករគាត់ ចម្អិនពីសត្វគោមកអញ្ចឹងណាហើយគាត់ផលិតដោយខ្លួនឯងអត់មានឆ្លងកាត់រោងចក្រអត់មានឆ្លងកាត់ ការត្រួតពិនិត្យអីទេប៉ុន្តែហ្នឹងគឺអត់អាចលក់នៅលើទីផ្សារបានទេពីព្រោះវាអត់ធានាថាងាប់មេរោគទេហើយវាអាចមានមេរោគឆ្លងធ្វើប៉ះពាល់ដល់សុខភាពចាប៉ុន្តែរាល់តដោះគោដែលមានលក់នៅលើទីផ្សារគឺសុទ្ធតែឆ្លងកាត់នៅការសម្រាប់មេរោគហើយឯងចាអញ្ចឹងអានេះគេហៅ long life meal ប៉ុន្តែវានៅជា Fresh Meal ដែរលេចំពោះតដោះគោមួយប្រភេទនេះទៀតគេហៅថា Sterilized Meal ចា Sterilized Meal នេះ បើយើងគិតទៅក៏ជាប្រភេទតដោះគោដែលអត់មានបន្ថែមនៅរសជាតិផ្អែមស្ករឬមួយក៏បន្ថែមនៅវីតាមីនអីដែរនិយាយទៅវីតាមីនមាននៅក្នុងតដោះគោប្រហែលគឺវាមាននៅក្នុងហ្នឹងគាត់ថាវាឆ្លងកាត់ដំណើរការនៃការផលិតហ្នឹងគឺច្រើនជាងអានេះទៀតចា
chan chiên là đi tiệt đôi chia cầm đá ha vô tới chấm hơi đầm bay anh ngọc bê ruột nó lưa sập bọt hoặc bong đầm bay cầm ai miên sal nó bê ruột đôi môi gọi để ai ao miên khâu cái đó cô nắng hay tục bàn dù á chà tục bàn dù á nên cái hai thằng stay rồi lại miên chà phần ta vậy để cho một chắc cứ tại đó cô tặng bay một hết nắng cứ sợ ta chia tại đó cô sọt tặng áo tại đó cô sờ được cái nía còn tại đầm lạ ca này ca phải lật khó khó cái nía hai âm biên vật hai nơ ru chiết âm biên vật hai nơ vitamin T chẳng tự đó cô tặng bay một phép nắng cứ miên lụa nơ lơ tìm xa miên brand chỉ tràn bằng bộ nạ chơi rơ rơ tam ở đầm rơ ca rồi bao bằng bộ chẳng bước cổ mà quát ai nhằm khao xe miếng rồi mới có fresh meal nặng bán cứ chạp bìa dụng mùi cho làm là chả tam ca này nó mà bọc CDC á chả có phần tái cứ sử dụng của mà tìm mùi đã miên bảo quạt là đẹp xí cho mùi nâng protein tạo cố tí bì cứ đó cô tặng ông đi ăn miếng và thêm vitamin T trong bong ôn thở mơ từ lửa côn dương và sân bà côn dương ở dụng mùi khuôn hai con nhà mà hai ban tra nhà mà hai tặng bay bê miền là hai tặng bay chrome chrome hai sang song hai ca pi a tham ở cổ ban group hai quạt lang cổ lỗ là ó ca đụt đó là ó bong ôn a chùm luôn pi form là miếng mau fresh miếng bàn có phần tài và sân bà côn bong bong ôn miền ba nhà hai đẹp gì cho mùi nâng protein tạo cố hai quạt chỉ không nghe được chấm nấy đưa mưa có quạt toàn chỉ nhà mà hà bàn tràn tê đưa mưa có dương mưa tất tha ca học trộm một quạt miên ca qua trần ló cua ta bàn to pho mà làm mía rồi hốt đòi dụ pi cho làm sần chả vì pho mà làm mía rồi đọc cô mà sai nó cứ kia vật tham vitamin được nồng nứng chả vì chỉ protein là bọc cô đấy cái ní cái vô tự bọc cô tôi chấm rắn chỉ mà sai đấy cái ní chỉ protein cô đấy cái ní có bàn tay cái tham vitamin bọc khục được nồng nứng dùng đạp đầm rơi ca rồi bọc cô mà chà hai trong buồn cô mà dụ mà chân nam lang một sân để dương thả ô dương khai côn dương á ở toàn nhà mà hà ban là o là lời tê hai dân chồng ai côn dương nhâm fresh meal phong chỉ mỗi nó form là meal phong cứ bán chả mẹ ban này thang cô mà này ăn ăn nhâm từ đó cô pi bập hết nâng châu khnì tê chẳng mong có nơi cả ai để xa ca nhâm form là meal bọc cố đưa mươi cực tập đoàn mặt đáy cô sẽ bọn bài tập đoàn mãn á nó dụ mà chân làm làng nó hãy bật thêm chứ mỗi năng tự đọc cô sở để ca bằng riêng cô nó bỏ dưỡng nhằm tự đọc cô sở bằng tách bật đoàn bằng tách bật đoàn chà chà bằng tách bật đoàn bằng tách bật đoàn hai ơi chúng tôi tự đọc cô sở này bởi chúng tôi cũng mà với cái này nôm ai nhằm chỉ là bị buôn rồi thơ bởi rồi âm ấn lệ bởi xanh bà nhằm tràn lươn nắng bị ảnh nên phò rùng khan tí mối cứ tôn lửa mụa chà hai tí bí cứ tự đọc cô này vẽ miền thai vitamin T chăng bởi xanh thì cô nhằm tràn cô đọc liên à há có ạ sơ nhằm à há vừa ai nhằm tao đọc cô chán thôi không mê nâng ở đấy khoa vitamin chìm sẽ cái chuyện này à khoa chuyện này chà mùi vinh tiết ở tận đọc cô sơ đi sự mẹp cổ ma đài quạt bay tự đoàn mặt đài sọt quạt đài ở đài xạ tận đọc cô sơ to tầm đó nữa chẳng dương hạt đăng thang ta quạt miên bài nhà đẹp gì mùi protein tận đọc cô rồi mùi cỏ đen chẳng mặt đài có quạt thử ở cô nhằm là miên ca bông bị giảm đài ban này tham bê khác cứ ai quật nhầm mình tay nhặt đong hay ở xa tam tan ở nơi sập hiệp bọc cô ta quật nhầm hai miền sài nhà riêng miền sài nhà uất đôi môi cỏ hàm u đôi môi cỏ còn tua lửa bay cái đôi môi cỏ ba nhà hai xem xe đôi môi cỏ ớt á chà chẳng ở sầm nhà bom pháo này quan miền côn nơi cao mùi chén nám cứ tại đó cô tổng ớt ní cứ đặt khăn quật nhầm mặt bàn này bị phù viêm miên phần mình là tim mũi cứ ai ai cũng mà tôi lấy mũi tim pi vì ấp sáu chiếc đai những vitamin của khoan sản phẩm bên khom mà chán lắm thì bây cứ bị ai bị chôm cho mỗi những bài nhà đẹp gì chả sản phẩm tham video này nằm bàn đó chỉ bây giờ đo bằng phố này chấm bùa ở chấm đất bắc hà này nên khi nhau mình bàn bỏ sai ở nơi trong video này bằng phố này quạt miền ca dụ đơn ẩm bí bộ phê tạo đó cố còn ai thưa ca comment và thêm nơi bức hàng trang video nằm bởi bóng phá ôn dương gọt trộn mưu và thêm hai dụ bộ bóng phá ôn đại quạt ở miền sân ngũ và còn ai thưa ca comment và thêm nơi bức hàng trang video này phòng đài chào con chan chào mẹ đi.